sau. Ua ao ngafo I le mo e ua fai mawaila au. Malosi ai le tino e fai ai au fea. Le alofa sili sili ua fotu mai le au. Faatu sa ole ola faavavau. Ia tonu mai louloto I mea e te fai. Matau si tula fono ua tuuina mai. Ia e savali tonu mawhaia mea lelei. Ia sao ai laua mio I lea solenei. Ua oulangona lava ua sauni uni mai. O mai le ale fili mana mea mai. Mea nganga alofai. Fesoso animai. Aoso mai satani. Ia tawhaatasiai. Whaafetai I le atua ina ua alofafua. Nona alofa ua tumau. Ele liu e whaavavau. Ua ia foa ina mai mea uma e olai. Nona alofa ua tumau. Ele liu e whaavavau. Ua ia foa I mai Yesu. Ia maliu mo I tato. Nona alofa ua tumau. Ele liu e whaavavau. Ua ia toe foa I mai le fesoa soa ni mai. Nona alofa ua tumau. Ele liu e whaavavau. Ole nei ia vave mai. Tatou tau vivi iai. Nona alofa ua tumau. Ele liu e whaavavau. Alamaya lo uanganga. Whaatasi malela. Ma ia whailau maluenga. So ia le musua. O mea uma e te whai I lea solenei. Ia whaia male whawhetai. Ia whaia ia lelei. Ua tasi lau taleni ea ua foa ina mai. Ia matua malu e pea. Ia tupu teleai. Ma ia e manatu lava ua sila fia mai. Ele ali I ai Eva. Mea uma e te fai. Olo o pepe se lava pea. Le au angelu I lunga.
toa male au paia ile na mali utinga e whaapea fo i tatou ua whaau mau i lalo nei tatou te tau whai whaamanu ya Yesu le ali i lele ua fioa e ilunga e whai mawhau tua mo tatou ma au mai le anga sa ia tupua i le o la fo o lea ia tatou whaafetai patau fetuli ilunga ia tatou whaatasia i mae ua mapusatinga